Ya. Ya, halo bro and sis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Video kali ini merupakan video perawatan atau pengecekan roller conveyor di TKS 1. Sebelum video ini dilanjut, jangan lupa di subscribe dulu channel YouTubeku Idil Akbar. Oke. Halo coy, jangan lupa di subscribe, di like, di komen channel YouTube saya Idil Akbar. Oke. Ya, oke bro and sis. Ya, ini video merupakan video pengecekan roller conveyor di TKS 1. Ini di bagian bawah ini. Ini dicek satu-satu, siapa tahu ada roller yang lepas atau rusak. Nah, ini lagi dicek semua. Berhubung di Melak nggak ada kegiatan loading karena air surut, makanya manfaatkan waktu untuk perawatan seperti ini, pengecekan satu persatu roller conveyor. Ya, ini dicek sendiri oleh kru kapal TKS 1. Ini lagi ditandai. Bagi roller yang rusak atau lepas, nah bisa langsung diganti karena memang di kapal udah disediain spare untuk roller. Jadi kalau ada yang rusak atau lepas bisa langsung diganti. Jadi kegiatan loading nggak akan terganggu. Ini di bagian bawah ini gelap. Ya, keistimewaan dari kapal SPUV TKS 1 ini merupakan kapal yang bisa bongkar muatan sendiri, bongkar muatan batu bara sendiri karena kapal SUV ini mempunyai conveyor sendiri, conveyor yang bisa dipakai bongkar muatan batu bara. Nah, yang saya tahu untuk roller di kapal TK1 ini ada dua jenis. Itu yang pertama carry roller atau roller pendek, itu jumlahnya 250 biji. Nah, yang kedua return roller atau roller panjang, itu jumlahnya 10. Nah, ini banyak ini jumlah rollernya. Nah, ini harus betul-betul dirawat ya untuk rollernya, karena kalau roller rusak nggak berputar itu dampaknya ke karet conveyor. Nah, itu yang bisa bikin karet putus ataupun sobek. Mulai dari mana tadi? Ya, pasti. Ya, lihat situ aja. Nah, ini merupakan di mesin conveyor, mesin penggerak conveyor. Nah, ini mesinnya. Ya, setelah dari sini di bagian bawah kita lanjut ke atas. Kita lanjut ke atas dulu. Ya, tadi pengecekan roller conveyor di bawah ya. Nah, sekarang kita mau ngecek roller di bagian atas. Nih, di atas ada ada roller yang rusak untuk roller panjang. Nah, ini kru kapal TK1 lagi pakai safety untuk naik ke atas.
Nah, ini roller panjangnya. Ini akan dibawa ke atas ya, ke tiang konveyor ini, tiang konveyor. Terus itu konveyor di atas. Ya ini harus hati-hati ya, soalnya karetnya lumayan licin. Nah, harus hati-hati jangan sampai terjadi kecelakaan kerja. Makanya harus diutamakan kelengkapan keselamatan. Ya, bro and sis, sekian dulu video kali ini di kapal SPV TK1. Mudah-mudahan video ini memberikan pengetahuan tambahan buat kita semua. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.